Цӕгат Кавказы регионты инвестицион проектты фылдӕр архайын хъӕуы. Уый тыххӕй ныхас уыд нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ Цӕгат Кавказы рӕзты корпорацийы генералон директоры фембӕлды рӕстӕг. Нурали Резванов уый размӕ бабӕрӕг кодта Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕты цы ног объекттӕ аразынц, уыдон. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй амалхъомдзинады рӕзтыл Ирыстоны хорз кусынц. Федералон программӕтӕм дӕр регионы се ргом куыд ӕмбӕлы, афтӕ здахынц. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый къухы фты, амалхъом адӕммӕ уӕлдай цӕстдард кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Алы къуыри дӕр республикӕйы профилон министрадты минӕвӕрттӕ объекттыл ӕрзилынц, фӕлӕ ма дарддӕр дӕр кусдзысты ног ӕмӕ ноджы стырдӕр инвестицион проекттыл. И завтра наша задача получить через эти финансовые ресурсы новые предприятия, новые рабочие места и в полной мере способствовать тому, чтобы вот этот уникальный механизм заработал. Эти средства должны вернуться после реализации проекта в нашу государственную корпорацию и стать основой дальнейшего развития и предоставления помощи уже более широкому кругу предпринимателей.